Dyma ni unwaith eto yn y Gell, gan obeithio'ch bod chi'n parhau'n iach ac yn ddiogel. Mae rhaid i mi gyfadde, fod y newyddion yn gallu bod yn digon diflas y dyddiau yma. Mae cael gweld yr awyr las tu allan yr haul yn gwenu yn siŵr o godi'n calonnau ni'n dydy. Gobeithio'ch bod chi'n gallu gwerthfawrogi'r gwanwyn yn y tir wrth i fis Mawrth ddod i ben. Gadwch i ni eto droi'n sylw bore yma at Ruth a Naomi a'i hanes. Fel y cofiwch chi, oedd Naomi wedi ddigolli ffriod a'i dau fab yn dychwelyd i Bethlehem o wlad Moab. Oedd hi'n mynd efo Ruth i merch yng nghyfraith, ac fod y newyn y Bethlehem wedi pasio, doedd pethau ddim yn hawdd i'r ddwy. Mae Naomi wrth ddod nôl yn deud wrth bobl y dref, peidiwch am galw Naomi bellach, ystyr Naomi ydy hyfryd. Nytrach galwch fi'n Mara, meddai hi, ac ystyr y gair hwnnw ydy chwerw. Mae wedi hamddifadu o'i gŵr a'i phlant. Mae'n wir fod ganddi rywfaint o dir oedd yn eiddo i Elimelech, ond mae rhy hwyr i drin y tir a phlannu, a beth bynnag, doedd dim dynion yn y cartref i'w helpu hi. Mewn dyddiau pryd da ni'n clywed am gyflyrau fel post-traumatic stress syndrome, stress disorder, gallwn ni ddeall agwedd Naomi, gallwn. Yn wir, mae'n teimlo fod Duw wedi thrin yn galed. Ond mae Ruth yn y darlun. Gadwch i ni gofio, doedd pedigri Ruth ddim yn rhyw dda iawn. Dechreuad cenedl Moab, oedd merched Lot wedi dinistr Sodom yn meddwi i tad ac yna'n cael cyfathrach efo fo, a beichiogi ohono fo, mae'r hanes i weld yn Genesis pennod 19. Roedd y Moabiad yn addoli Duw Chemosh, un o dduwiau natur y cyfnod. Oedd ei brenin nhw wedi trio dwyn melltith ar Israel wrth iddyn nhw deithio trwy'r anialwch, a merched Moab wedi denu meibion Israel i odinebu ac addoli duwiau Baal. Ond beth bynnag o'ch cefndir, gall Duw fod ar waith ynoch chi a thrwoch chi, a gall Duw digarhau wrthoch chi. Nech chi gysurlon. Doedd Naomi ddim yn sylweddoli hyn ar y pryd, ond roedd o'n mynd i'w bendithio hi yn helaeth trwy i merch yng nghyfraith. Da chi'n gyfarwydd ar dywediad Saesneg, two men looked out through prison bars, one saw mud and the other saw stars. Yn sicr soedd Naomi yn gweld y negyddol. Mi oedd Ruth yn edrych am y ser. Oedd hi'n dymor cynheuaf haidd, ac felly mae'n gofyn i'w mham yng nghyfraith os gai fynd allan i loffa. Dyma ddarpariaeth ar gyfer y tlawd roedd Duw wedi rhoi i'w bobl yn ei gyfreithiau. Pan oedden nhw'n casglu'r cynheuaf, roedd yr seiliad i adael y mylon y cae heb eu cynaeafu mwyn i'r clodion gael rhywbeth i fita. Felly allan i hi i geisio lloffa a chael rhywfaint o haidd i wneud bara. Ac wrth fentro fel hyn, mae awdur y stori yn denu ni mewn i ddrama'r hanes. Gallwch chi ddychmygu teulu yn Israel flynyddoedd yn ddiweddarach, ac wrth iddi nosi mae'r tad yn eistedd wrth y tân efo'i deulu am ynadrodd yr hanes. Mae'r plant yn gwrando, a maen nhw wedi dod i deimlo gofid Naomi. Maen nhw'n clywed hanes Ruth y Foabes. Mae'r tad yn siŵr o'i galw hi'n hynny, Ruth y Foabes. A maen nhw'n teimlo'r dychryn felly o feddwl am a dyma gefndir hon. Ble mae hon mynd i loffa? A fydd hi'n ddiogel? A fyddan nhw'n ei gyrru i ffwrdd pan mae'n trio lloffa, neu hyd yn oed waith adyn nhw'n mynd i ymosod arni. A da ni'n darllen fel hyn. Felly, fe aeth i'r caeau i loffa ar ôl y medelwyr, a digwyddodd iddi ddewis yr handir oedd yn perthyn i Boas. Y dyn oedd o dylwyth Elimelech. Rwan, oedd y ffaith fod Boas o dylwyth Elimelech yn bwysig iawn fel y gwelwn ni'n y dyddiau sydd yn dod. Ond i'r plant yn gwrando ar ei tad yn adodd yr hanes, mae hwn yn glew. Mae'n glew fod rhywbeth arwyddocaol yn digwydd. Mae Duw ar waith wrth i'r cymeriad newydd yma ddod i mewn i'r stori.
I ni sy'n darllen yr hanes efo llygaid gorllewinol, yr hyn sy'n dod yn amlwg i ddechrau beth bynnag ydy fod Boas yn ddyn cyfoethog. Mae ganddo fo feisydd a gweision, mae ganddo fo dipyn o dir yn ôl pob golwg. Ond mae o hefyd yn ddyn caredig. Fe ddaw ganol dydd i weld sut mae'r canheuaf yn llwyddo ac yn sylwi ar Ruth. Mae'n holi amdani pwy ydy hon sy'n lloffa ymhlith yr ysgubau. A wedi gwybod pwy yw hi. Wedi clywed mor galed mae wedi bod yn gweithio yn yr haul poeth, mae'n mynd ati am yn deud wrthi, gwrando fy merch. Paid â mynd i loffa i faes arall na symud oddi yma, ond glyn wrth fy llancesau i. Cadw lygad ar y maes y maent yn efedu a dilyn hwy. Ond i dwi fy wedi gorchymyn i'r gweision beidio ag ymyrryd â thi. Os bydd syched arnat, dos i yfed o'r llestri a lanwodd y gweision. Rwan, oedd Ruth yn synnu. Pam fod y dyn yma mor garedig wrth i hi aethen estrones ddiarth? Mae Boas wedi deall rhywbeth amdani. Atebodd Boas hi a dweud, cefais wybod am y cwbl yr wyt ti wedi wneud i'th fam yng nghyfraith ar ôl marw dy ŵr. Fel y gadewais dy dad ath fam a thwlad enedigol, a dod at bobl nad oeddet yn ei hadnabod o'r blaen. Mae'n air yn Hebraeg, chesed ydy'r gair. Gair sy'n golygu caredigrwydd trigarog. Gair cyfatebol falle yn y Testament Newydd fydde gras. A mae Boas wedi gweld bod hon wedi bod yn dda tuag ati mam yng nghyfraith. Ond wedi gweld rhywbeth arall hefyd. Mae'n dweud bydde di'r arglwydd o brwyo am dy weithred a bydde di ti gael dy dalyn llawn gan yr arglwydd Duw Israel y deithos di geisio nodded dan i adain. Nath hon fwy na glynu wrth Naomi. Oedd hi wedi mentro'i hunan i ofal Duw Naomi ac Israel. A hynny yn ei harwain i fendith a diogelwch. Mae'n ddarlun hyfryd dydy, ceisio nodded dan i adain. Fel cywion, mae cywion ryw aderyn yn gweld hebog yn hedfan heidio a maen nhw'n rhedeg i gael lloches i guddio dan a denydd yr iar. A dyma Ruth wedi cael llwybr diogel. Pan ddaw hi'n ôl ar ddiwedd y dydd gyda llond côl o haidd wedi ddyrnu, mae Naomi dechrau gweld fod Duw o'i fflaid wedi'r cyfan. Rwan yn y dyddiau ni mae pawb yn wynebu cyfyngiadau mawr. Sut dyn ni am ymateb? Ydyn ni am gwyno a gweld dim ond y mwd? Yn te ydyn ni am credu fod Duw ar waith hyd yn oed rwan? Yn enwedig rwan efallai. Ydyn ni am edrych am y ser a gweld bod hwn yn gyfle i ni fendithio eraill ac yn fwy na dim a dim yn amlochesu dan adain y Duw oedd ar waith y mywyd Ruth. Mae gennym arwyddion mwy o ddaioni Duw nag oedd ganddi hi. Da ni'n closio at y Pasg, pan fyddwn ni'n cofio'r aberth rhyfeddol roddodd Duw, a rhoed ei fab i farw troston ni ar y groes, a'r fuddugoliaeth fawr y trydydd dydd pan nath o atgyfodi. Darllenwch eto ddwy bennod gyntaf yn llyfr Ruth, a cyfori os bydd Duw'n caniatáu fewn ymlaen i feddwl beth sy'n digwydd nesaf. Cyn cloi, fe garwn ni sôn am newyddion ges i bore yma. A nhw'n ddyddiau anodd i bawb dwi'n siŵr, ond dath neges oddi wrth genhadon sy'n gweithio yn Swceafa, dwi'n meddwl di enw ffordd ych chi'n ynganu'r dref. Mae dref yng ngogledd ddwyrain Rwmania. Mae'n ddinas o 100,000 o bobl, a dyma lle mae canolbwynt haint Covid-19 yn y wlad ar hyn o bryd. Cadarnhawyd bron 600 o achosion newydd yn y ddinas yma ddoe. Ond oherwydd o'r cynifer o'r meddygon a'r nyrsys yn dioddef, maen nhw wedi gorfod cael ysbyty. Mae'r ysbyty agosaf 2 awr o daith oddi wrthyn nhw, a does neb yn cael gadael y ddinas o gwbl. Felly wrth i ni gofio'n gweithwyr iechyd yma a'r sefyllfa yma, gadewch i ni hefyd gofio rhai sydd heb wasanaeth iechyd sydd fel gynnon ni yn y wlad yma, a gadewch i ni fod â chynsern dros weddill y byd yn ogystal â'n sefyllfa ni. Beth am air o weddi wrth gloi? Arglwydd, da ni'n diolch i ti am dy ofal trosto ni.
A da ni'n diolch dy fod ti ar yr adegau mwyaf tywyll yn arwain dy blant gam wrth gam. Wrth ni weld Ruth yn digwydd mynd i gau Boas, da ni'n sylweddoli eto, mae nid cyd-digwyddiad oedd hwn, ond y fod ti rywsut yn ei harwain hi, a bod hwn yn troi yn fendith. Da ni'n gofyn o Dduw Tad am i ni gael defnyddio'r amser yma fel cyfle i weld lle wyt ti'n agor drws i ni fendithio eraill. A gadael ni'n hefyd lochesu dan gysgod dy adain di. Da ni'n cyflwyno sefyllfa yn Romania ac yn Soceafa gan weddio byddi Diodad yn agor drws yn y fan honno i bobl gael cymorth a diogelwch os gwelid i fod yn dda. A cofia'n byd, o feddyg da a'i flinderau ar adeg fel hyn. Amen. Wel, dan eich bendith ac gobeithio byddwch chi'n troi fewn fory i glywed mwy o hanes Ruth a Naomi.